À une époque où l'Afrique, l'Europe, l'Amérique trinquaient au banquet de la vanité, l'Africain devrait survivre entre déshumanisation, honte et indignité. À une époque où le capitalisme avait faim et soif du coton en guise de sang, la vallée de Mississippi s'est illustrée comme royaume de l'or blanc. Oui, l'histoire du coton évoque un passé douloureux pour l'Africain que je suis. Un passé fait de rage et écrit à l'encre d'une douleur inconnue. L'histoire du coton est l'histoire de ces hommes et femmes arrachés à l'affection de leur village, obligés de travailler sous le soleil, la pluie, la chicotte, les affres de l'esclavage. De leur dignité violée, liberté volée, je n'ai rien oublié. De leur douleur muette, silence sonore, j'entends nos morts chanter. Ah Bobo, ah Boboli. La notoriété grandissante du coton dans les années 1800 réveilla les appétits de Mississippi qui fit de sa monoculture un combat constant. Les fruits de ce combat ont été à la hauteur de chaque goutte de sang versée. Les fruits de ce combat ont fait de Mississippi le nombril du monde sans ambiguïté. L'histoire du coton est l'histoire des journées sans soleil. L'histoire du coton est l'histoire des nuits sans sommeil. L'histoire du coton est l'histoire de ces hommes dont le temps a noyé les noms. Les bébés esclaves dont le corps sans vie ont nourri le coton. De leur dignité violée, liberté volée, je n'ai rien oublié. De leur douleur muette, silence sonore, j'entends nos morts chanter. Ah Bobo, ah Boboli. Nous ne racontons pas l'histoire pour cultiver la haine de l'autre. Nous la racontons juste pour entretenir la mémoire des nôtres. Car sans mémoire il n'y a pas de fierté. Sans fierté il n'y a pas de dignité. Sans dignité il n'y a pas la conscience du devoir de combat. Et sans la conscience du devoir de combat, l'histoire se répétera. L'histoire du coton est l'histoire d'une révolution. L'histoire du coton est l'histoire d'une évolution. L'histoire du coton est l'histoire d'une dignité violée. L'histoire du coton est l'histoire d'un crime contre l'humanité.